le sa ili mat fa maoni malo iloa fa manuia le tue le nei ta me le tulai me le nei ta yes e pupuna le alofa le tue yaso uma taya uma afiafi uma o uli uma amatanga vai yaso na ole tue na vet man mano amen hallelujah here we go. E pupuna ilo wanganga o te pese ma o sana talua ilo paola tanga tupulanga le malama waina suia ilo walanga e pupuna ile poma le malama amen o te vai atu ngai Fale pupuna mai le family anga le tu e tala te kalesia. Hallelujah. Tu ai fa pupuna mai le anga le tu o le tayo. Asia, o le tu na te o na e te o na le. Amen. Te usmai. Hallelujah. E pupuna ilo wananga o se pese ma o sanga. Talua ilo fala tanga Tupulanga le malama Oaina suia ilo olanga E pupuna Ile poma le malama E pupuna ilo wanganga O se pese ma o sana Talua ilo fala tanga Tupulanga le malama Oaina suia ilo olanga E pupuna Ile poma le malama Tafe mai, hallelujah Tafe mai le vai O mai e feinu ai E vai manino le ola Hallelujah Yesu le paola mai Hallelujah Tafe mai, hallelujah Tafe mai le vai O mai e feinu ai E vai manino le ola Yesu le paola mai Ele ai se tau E ave fuai o te mau E tu mau I le fia Le valau ia e talia Le valau ia e sau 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 Tafe mai le vai, hallelujah Tafe mai le vai, hallelujah Mai e feinu ai Hosanna Vai manino le ola Yesu e faola Tafe mai, hallelujah Tafe mai le vai O
ma le tua le te. Le nganga le tua lo ilunga tato e kalesia le te. Tatala lo loto. Faulu fale le tua e tonu ia te oe le te. Hallelujah. Alanga atu la winga le te. Fa foia tu winga le tua le te. Le langi alofangia oe io matto neilo tounga ua siti lo suafa ele la lo langi o vinga ua fa wailo malo. Sama ole langi alofangia oe io matto neilo touma ua siti alo suafa ele la lo langi o vinga ua fawai lo malo ia le tua malosi ole sai ai oi ai de fio mai ia le tua malosi e tu maue fa Father in heaven, how we love you. We lift your name in all the earth. May your kingdom be established in our praises. Let your people declare your mighty word. Blessed be the Lord God Almighty, who was and is to come. Blessed be the Lord God Almighty, who reigns forevermore. Blessed be the Lord God Almighty, who was and is to come. Blessed be the Lord God Almighty, who reigns forever.
pa ia lava oele atua. Oh Lord, sama. Watumbu o matou loto. Ile oli. Ile fia. Wa maona lau whanau. Ila wanga lelei. Ila walofa. E te letu la fuai lau whanau. Ka meile upu ana nei le tai ao. Be ana e loa. Be ana e loa. O Yesu. Le sau fai au tafa. Be ana e loa. E le tau fai atu le Yesu. O oe e te fesili. E te manao i le vai. Le vai e te le toi fia inu ai. Le tatou pesel vi inga ne te au. Mai le vai. E abatu fua le atua mo oe maau. Be ana tatou i loa le atua le tatou te au na iai. Awana i na o tatou na ngotu. E tau tala. Ai ata li tonu o tatou loto. Tu iai ma le tatou wha tua. Ona whaia le atua le vavenga. O le ale tūlanga le ngai te sapali ai. O le ale whawhita uli ne te alu ai. Le ai se mea whainga tā. O le atua whai vavenga. O le tātou atua le tātou te au na iai. O le atua e mawhaia mea uma. E ona le ola. Lo ia oe mau. E ona le maa losi. Lo ia oe mau. La le mea tele whawhita iai le atua. La mea tele whai atua ai. Via oi. Le atua. Lo tupu. Lo ali. Papale ina oe le atua. Papale ina oe le atua le vi inga. Le pane tanga ma le whamanu. Sama. Whawhetai lo wanganga pa ia. Whawhetai lo whatasi mai a te matou. Sama. Le taia o fou. Wa e foa i lau whanau. O le vavenga lea mo i matou. E te iloa. O lo mawhai ona e ala whai mai le nei tai au. O le vavenga sili lena. It's a miracle that we see a new day. E le iloa e sa si le taimia ta oto i le moenga. Be toi ala mai le tai au. A o oi mau. Le watato i luma o le atua. Pa foi pi inga le atua sia. E le atua. Amene. Hallelujah. Sama le bi inga le na la whanau. Ia awana ia li le tangata. Ai ia whapena ona tu maulo bi inga. Ia whapena na mātou o mai. I whaane e lo suafa pa ia. Lo suafa e mamalu. Lo suafa e sili i suafa uma. Amen. Hallelujah. Praise God. Alala mai lalo whawhetai. Ele leile atua. I taimi uma lava. Whamaile pese. Puna mai le vai. Le vai e puna mai matafe mai. E ave fua mo oi mau. Awane i etu mama. Awane i wha mama ina ia te tatou. E wha o latanga le atua mo oi mau. O te wai whatalo whātu I tatou e kalesia le nei tai au. Ua le nofo ia le nofo tāwita. Ai, o loo, iai au nā le atua. Whatalo whātu I au nā le atua mau latu whaletua.
I tama matina matutua tato ekalesia. I uso matuangane te yo olava il fanawiti. Fa pituala ufata alofa le nei taiao. Se tasi o asiasi mai le nei taiao. O lo mafuta mai le nei taiao le mato tatalo. Ina ia fa pena no fa manuia le atua I lo loto. Fa manuia ina fo I mato le nei taiao I lo fata si mai lo malo awai mai. Fatalo fatu foi. I ainga mawo lo fa pena o na tapuai fata si mai tato I lunga le online. Hallelujah. Amen. Ole Wale ni upo me faina fa matsala le yo le atua. Amen. Ya ole a faila umoli mawale I sauta mai fa sifulu wa. Ona ole wa la ngona lo ulotso. Wa ya inisi wa o mai fa malusi au mai tiao. Before I vi inga ile atua. Ele ai se mea o te fefe ai. A wao lo fa atasi lo watua ma. Ina wa o walu le fo mai. Faingi au test. Ona umala I au te fo mai e a maile result au test. O savali atu tonu le fo mai a mai le fo mai le tala ia tia. O se tala e mafai ona fa anu anu ai le tangata. O se tala e mafai ona fa vai se loto o se tangata. O se tala foi e mafai ona li yu ai le fa tu o le tangata. A mai le li potel fo mai ia tia. Wo sa fa. Family for le confirm your test. Wo o mo le breast cancer. O sa fa ila ia. Titilo fo mai. Titilo mal fo mai ia tia. Ina wo masina time family fo mai. O te surprise tele I low reaction. E tele o fallinga mai se fallinga se tangata ua maua se news. Fa le tonu. Wa ile lalo langi. O se news fa tonu le tuaina news fa pea. O titila fo mai o fa yatu. O leo te fefe. Ke lo menga o fefe ai. O la o fa nau. Bawanga le first reaction ya tia o la o fa nau. Ai o kikilo fo mai o feaku. But I am believing God for my miracle. Olo utalitonu e yailo watua e faia le vavenga moa. Faila utala tasilva ya so atua. Talo alo lolti apolo lo mafofau. Famati apolo plan le future lo fa now. Fa asino lo tu olua me te tau ona fai I lo ainga langa o etele na faia me ata maiti me alua ainga. Ma fai lo tu olua e fa asane I toi fai session tu olua. Pepelo puleanga ia. You know what? O tama fai o fa longo la ia le leo lea. O fa pea. Okay. O fa longo atu. Ele o no fole le lo nganga. My spirit is not at peace with these words. O fa atu ti Apollo. O te le tali tonu ia upu. Ti Apollo. O lo watua sili atu lo le mele wa mai el fo mai. Ti Apollo. E cancel ele atua le li poti ele fo mai. Langa e yaila watua sili atu lo so se fa mai lava. Amen. Say loa. Fenga taia ya tia una na breakle news o tele imana o e ta ulo o lua o tele imana o e ta ulo fanau o tele imana o e ta ulo matua mo lo ainga o tele imana o e ta ulo e kalesia. Ai say loa. A o ia o ele atua. Tau tala le nganga le atua I lo loto o te mana o mia lo to lo mla fanau. O te mana o mia o matua. O te mana o mia o uso mo tua ngani. O te mana o mia o matua fale nganga. O te mana o mia la u e kalesia te tu mau.
O te mana o mia tangata uma e tali tonu I le atua. Ma tali tonu I vavenga o le atua e tutu mau. E finau mau. E whawhetai mau. Ole mai. Ma whaamai umalava e leo se mea le atua. That's not of God. E leo se mea le atua whaamai. Ai au mai ele ti Apollo. Vai mea na tata wo mai e tata wa onga. Supernatural. Low destiny. Tama whaile ti Apollo e ta ofi. Le supernatural le atua. Tama whaile ti Apollo e ta ofi va venga ma le me tata te o ai. I le mea o lo finangalo e le atua mo oe maa. Tu salava pele o se mai. Ai pole ale mea na e te savali e le taimi nei. Tali tonu e whai va venga le atua na te au ona iai. Awana o le tau tala o le laungutu tulau. Ai ia e whatua tua. E moni le atua na te au ona iai. Amene. Kei loa. Whenga kāia nga break o le New Zealand a inga. Pa e whai e le atua le va venga. Na whai e le atua le va venga. Pa yaso nei. Mai le taimi atoa na iai le mea le ia te au. Le aise tinga. Ale vai yaso atoa nei. O oma na mawhilifili mlo uto lua e tau mato ainga. Oka se tina ana o whalongo ina. Le mawhaina o moe. O walu ese mal moena o sau. O moe lunga no fuas. Moe sau whai. E tau wha te ai le tinga. You know why? O le ti Apollo. Le mana o le ti Apollo ma te tau il ma ainga. Le mana o ti Apollo ma te tau I o ta mama o tina whale anganga. Le mana o ti Apollo I loa e ka le sia langa I loa. A tato tutu whaatasi. E solo I lalo. Solo I lalo whainga ti Apollo e suafa mamalu o le atua. Amene. Na umal matau fono o pole as tofi mal matau ainga. Wa wheta ngisi si o ainga. Ta ngisi si o tinama si o tima. Titilo lofa mai e te au. Au whai atu lo ainga. Fea le tātou watua. Fea o iai le tātou watua le tātou te au auna iai. Taimi nei o le whaatu watua I le atua. O whai atu lo ainga, me mua. O mātul pōne, au nei tue kan tangi sesi. Whaatanga taimi nei, ona o le natura whale tangata. E o tia le loto. O se news whaingata fo I mātua pea, o atul whanau wha pea. Ana o whai atul matua inga. Te loa lau tau tinonga. Tātou mata upuia na whai mele supernatural power, supernatural church, supernatural living, supernatural miracles. Na whasa uni mai a uele atua. Whasauni mai a wele atua mai le taimi na se ia o le taimi wa mai ele li poti al fale mai le ai se fefe. Le ai se fefe lo loto. Ona o lea. Ona o te iloa lo watua. Ona o lea. Ona o au. O le afafini o le atua. E matautia le atua le tatou te au auna iai. Amene. Ia. O lau tala foi lai lau tato e kalesia. O oe o lau ainga. Oe o lau ainga. A fai e, wa e whaalongo le tala le nei tai au. Pau nei le aso e mwhaina e tangi ai. Uma lo le aso nei. Vivi I le atua. Whawhetai le atua mo le wawenga. Whawhetai le atua wao le atua sili ese o ia. Amene. Amen. Ia o lau tau tinonga le tai au. O te tatalo ia iai le whamanu ianga le atua. Ia te o tau tai te o tasi, tato a inga tai te o tasi. Ia ai au wala au atu tama. Sa we whaile tato sfulua ima tato taulanga. Amene. Mai se patipacina mo siau mana mea. Whai mai upu o le tesu singa tāwita e salamu. E ui lava ina o sa vali le vanua rato le uti. O te lefe fe lava se mea. A wā o oe tas whaatasi maa. O laula au ma lau to. E wha ma whanawhana ina ia.
Tele o taimi e tupu ai me tono lo langa. Tupu ai mai, tupu ai whawhita uli. O me eia le tia apolo le tamu whai e ave ese mai lau focus i le testani ia le atua o abatu lo langa. Ai focus I me le aonga. Amen. Ele leile atua. Ele leile atua. Ele leile atua. Lua pati male aleluia. Lua pati male aleluia. Lua pati male aleluia. Ele leile atua. E luangi ki o te fia whamalo sere nei tae ao I taso a inga e ala I le taulanga ma le sifulua. O le ki mua e maua mai le whai unga lava salamu e luas futolu. Whapea. Na te whau ina lo ulu le suau. E tau masua sua la wipu. E moni. E muli mai lo na. Anga le lei malo na alofa. Ia te oe I aso te le lava. Kamole mole astau. Na o share I le ki mua lea le tausanga ante nei. Umana o share le ki le anga le lei o le atua. Ai o alwa kunga luenga, fen makunga luenga. Ua le aisinga luenga wa close down. Afa kwa o manga o share le lei o le atua. Te ilo e. Awane ngata inga. Awane avea me te tupu lo o langa, me tupu lo nga luenga, ma me te tupu I me te whelua ai. E ave ese mai le focus I lau foa ai le atua. Fa mai le fai upule le ki mua. Nā te whaau ina lo ulu le suau. E tau masua la wipu. O le whamanu ianga le ale atua ia te oe yaso uma. E whamanu ia le atua ia te oe. E whape whea o na tau masua la wipu. E whape whea o na toi whamanu ia atu le atua ia te oe. E mana o le atua ia oe a whamanu ia mai ia te oe. E toi whamanu ia atu isi. A e whamanu ia atu isi. E toi whaatumu mai oe le atua. A whamanuia mai le atua ia te oe. Ai e te le whamanuia atu inisi. E ngata ia u whamanuia. Le anga wale ai se isi me toi whamanuia mai oe le atua. Le ua tumu la wipu. O le whinga ngalo le atua. E overflow. E tau masua sua. Lona winga. E mana ole atua e te whamanuia atu isi. Whamanuia mai leo le atua ia te oe. A ole whamanuianga le mana oi le atua. E overflow la wipu. Amen. Ole kilo na lua. Whaftai lava ia o lua. Whamanuia le atua. Ole kilo na lua. Le sau le tusia malaki whapea. Ia e au mai le me se fulu ai mea. I le fale teu ai. A whapea lawa e whai al mea lea. Mai le tua. Tofo mai la. Pe o te le tatala ina pupungi o le langi. Ai whamanuia atu ia te oi. O le ale ki le whaali mea le tua i. A e mana o whamanuia le tua I tono lawa inga. O na e te whenua e ki. Ki e ala e lau foai. Ki e ala e lau si tai le tua malana whatonunga. E au mai le se fuluai. A e au si tai lo whamai. E ta tala pungi o langi. Lona winga. A o mai le tai ao nei. Ele I matala pupungi o langi. Ngai te ta talo le tua whamul mole. Pesoasuani mai. Ua whale lawan whasola inga. Ai na ia o ele ki.
E te leo whaonga inga le ki. E ki ai. E ta tala ai pupuni o langi. Ai whamanui atu le tua ia te oi. A mai sau Mastercard mai le bank. O le card foua. A mai lo le bank ia oi ma le whātau ngunga le bank. Wha mole e activate mo lau card. O le toa tele o tātou. Lea tātou te wheo ai maki. Ai lo activating. A ele kangola activate lau ki. E whenga tāla na matala pupungi o le langi. Ai whamanui atu le tua ia te oi. O le tai aola le neia o e sau. Anamana o mia. Se breakthrough tono lo a inga. Activate le ki inga o ia oi. Whaonga le ki inga ia oi. O le usitai. Whaonga le ki inga ia te oi. O le a. O le atua tupe pilongi le tua. Amen. O le ki ngā watu le tua ia te oi. O le master ki. E le mawhai nā latu au. Whao ngālau ki e ki. E whamanuia i le tua lo a inga. Le ai. O le ki ngā ia oi. E ki ia oi. Whamanuia ngā le tua e tono lo a inga. A e sau le tai au nei a namana o mia se whamalo longa le tua ia te oi. Ki lea. E ta tala i whamalo longa le tua ia te oi. A whapea ngā struggle ko a inga in finance. Le ki le kakala ai whamanuia ngā le tua. A o e ta talo atu le tua. E mana o mia se tūlanga mo lunga e longa ruenga. Le ki le ave oe le tua e lunga. Umala o ruenga. O walu sa mo usau. Kele popole se mea ese a. Lenga leo ke ola I ki e lua. E tau masua la wipu, peto o fitu, peto o fia lau whanau. E tau masua la wipu, aisea. Lenga le activate le ki lea. Lenga le activate le ki lea. Po o whea la me ke aluai. Po o au me whai. Po o a mawhitanga e te aluai. E activate alau ki lea, po a me whai, e fōwai aisea. Lenga e lo al fōwai na ki mawai ei. Au whamanuianga le tua. La te kaka langa le ki o. A la e whamanuia mai le tua. Aho o mani te loe. O whamanuianga le tua. E kango e ka pungi le hipu lea. E peia le timu foi ngali. E timu mai pai apa. Ona le sao ma le tono fale. Ai o solo i au tafa. E whapea nā le whamanuianga le tua. Pe e kango e ka pungi le hipu na. E le sau sao whamanuianga le tua. E le sau ia oi. Ese a. Nangalua kumola wipu. Wa o solo ai le sau ia oi. Ta tala la wipu le tua. Amen. Whamanuia le tua tato ainga nei tai au. Pala o atu whamanu mole I ashes. O le a tā mele tato pese. Ala su mai. Siva mai. Tau masua mai luma le tai au nei. Ave lau fua I le tua. Amen. E lei le tua. E lei le tua. Ia usu mele tato pese lea. Ai su mai e mai lau taulanga I le tua le nei tai au. Usu malor tato pes. Tao ngā maliki mai na sole si whamamole. I'm the salt of the earth. Yes, I'm Lord. the salt Siva of mai the luma mai earth. lau taulanga I le tua. Carry the flavor of God. I season the earth. I'm the salt, sing. I'm the salt of the earth. I'm the salt of the earth. I carry the flavor of God. I season the earth. I'm a city. I'm a city built on a high hill, like a east. I influence the world. I am rich. I am prosperous. I am blessed. I'm a city. I'm a city built on a high hill, like a east. I influence the world. I am rich. I am prosperous. I am blessed. I'm the
ia te oe le viinga. Ia te oe le whamanu ma le whanetanga. Le mātou te talo le atua, le mātou se furuai ma le mātou foai. Ina ia whai alo fina ngalo. Whao ngā ina le nei tupe. Ina ia whatau nuu wai. Fuafuanga le atua. Ina ia fo i ele viinga ia te oe. Te talo fo i le nei tai ao. I le upu fola ina le atua. Ia iai lau whau unga. I lau au auna. Ia alu male mana le upu. Ia alu male mana le upu le atua. Ia pa se ele. E fua mai ai ni fua le le atua lo mātou tama. Ia pa ui o mātou loto. Ina ia whamanu ia ina i mātou. Ina ia mawhai. Ona mātou whamanu ia atu. I so se tasi le atua lo mātou tama. I le swafo Yesu. Amen. le pio nga Yesu talai nga Yesu o tato o te watu ya te o tau I lo anga o fe lava la tato te yai o lewa fo yo na pio le li I le lang a o le lava ya te tato a wai pio mai o ia I lo na nganga pa tasi mai tato umalawa ia le ngang pa ia lewa si ai tanto uma po I nei tai ao ma ne yaso ia ona wa vala o dia ma ua ia o tele I ma fau tele ia I le nava yaso a wa le aso te mana tua ia o le lava o tatou lava tasi o le o te nei lava o tele to alu ia tua Mawalunga lava le vi inga o le atua. Pe yo la upo le faisalamu. Lo uangangai. Ia wha manu atu ia Iova. O mea umofoi o I te tonu ia tea. Wha manuina lava lona suafa pa ia. O au. O se mitimatanga o lo uanganga. Mea sa autu atu I le atua. Wha mole. Fa nga fa na mo leli fa nga fa na mo la o fio ia na ma o ma oe e lotu po wesi ia le to ino po wesi ia ai afo ia ai te iwa ma le holo ata mai ia le fale tuole ia mo ira awa
Na uwa aia ele tina o le mato ainga. E peia ele fia ele lotu lea. A le lotu lea o le lotu a. Ia e fia ina ua. Va ai e fai manga. Metisi. Ia pei o ina na. Tele heilo ua o ina. Maile ali. Ina ua o ile komiti tu mau. Ia au oi fo ilo tangata. Whaatau waa. O inana whawhanga mai ai lo o langa whaaleanganga. A wawa o iloa. A lea au noa lava ma lea li. Le ai lava se mea. Tātou te mawhaia. A wā e moni ma wha maoni lava. Wa nao lea li i lava. Whaaftai ana lea i leanga le leo Yesu Keriso. Na maliu ma ua toi tū manu malo. Amu ia o tātou tangata. O tangata ua tongi o laina. O na lona maliu. Ma lona toi tū manu malo. I le oti ma le tūnga mau. E moni a leo le upu. Se hale au ngā le lalangi tātou te maua. Ma i mau ailo tātou ola. A wa le toi ina nei. O le ulu pisnisi ia. Na o pisnisi lava. O tupe. Ia a whapea. Whawhetai a. I le taita ina le tua. O whapea na o na. O muli e tua i toi ina. Wa tuu mea lalangi. Ia ai. Mwai sa ili le tua malona fina ngalo. Ia o ina. O iai ina. O le whaamalia ina. Mea le sili. Whawhetai le tua. Awa na o ia e malie ai o tātou manao. O ha mea umole lalulangi. Le aia sea ngā. Ai na o ia e malie ai o tātou manao. I mea le lei malava. I le suafo Yesu. Amen. Ya. Ole. Me mo lava I yaspa pe nei te tawana pa feilo ya. O te pa feilo ya tu le pa ia ma malu. O le kalesia. Sunga le apostolo ya mai se foi le masiofo. Ya mai se foi ya sunga I pa pe ngainga. Pa tua. Ya pa ia tupu mai e. O le kalesia. Mai se foi le pengala unga I whare polu. Awai. Tele lava ia whare polu foi o tanto I kalesia ta mali. Ia o se mitanga foi le na. Awa o te saufo ia. O te fia lava pe ia wa leva on tanto mafuta ma tanto wola fatasi mai. Ia o te tau alto tele o uso. Ia mai se foi na ia tanto whanau. Ia tama matene. Ia se o lava na I whanau iti. Ta mama tina. Ia whawhatai. O lo ulatu lai pe o le mao o mai. O na ua whai mai ia Vanessa ma Sam, ia. Tauna whai se loa whawhatai mato au lotu pe o tina ina ia au lua. Ia o whai atu ia sa au lelei. Ia o whai atu e pe e sili hoi pe ana au nofo ia au nei. Ai alu lom tua ia e whai mato au lotu i o. Ia. Whawhatai tele lava. Me lava o tau whaia mo I maunga. Whaamanuia tele le atua. E reise manuia o ia I maua pau le mātatalo. A wā o mele leulo sa tau saunia mo I maua. Ia le ngata I leo le tau tatalo. Wa lewa na fialu le lomatua. A lo tu maua I o na o tau tatalo. Ia mano nofo. Ia ai whaafitai tele lava. Ia iai lava le. Le lofa o le atua ia I tātou uma po whea lava tātou te iai. Ia muli lava le alofa o le atua o le alofa tau muli. O le alofa muti vale. O le alofa e tū mau. E le li liu e whaavavau. Ia o levanta
Ana ule fai fe au te le ilo le u le wingo le upu o le alofa muti vale o le tua. Ya e te tonu ha o ya mausila fia le au fai ngā luenga o le alofa ngā ioi o le alofa whaatino o le alofa muti vale le nā le tua. A tātou whalongo i wawe ngā Yesu mai ona o lona alofa muti vale. Ona paile o Yesu le mai. E halu fo i wha malolo. Mwha tutu e wot. Ona le alofa muti vale. Ya. O te li sau te launga. Ai, no usau e. Na ona whawhetai te le lava. I le kalesia le sunga i le apostolo. Ya, mai tātou uma. Olei. Na mao mai. Ona o maliu. Ya. O le maliu fo io sa tupu sio matou ainga ia wa fainga tai o le o mai nei e lua vai aso ta pena tau fai ia le ofisa o Australia le tau malo ia watu se pa tanganga mo maua ia fa pe fo ia la mafia o mai fo i le maliu o Tina ia le Tina o le apostolo ia awai ainga fo i maua e tino le lei maua maltina ia o telefa tu mate ainga mala apostolo la ngai elit ai o le mato ainga o male ia o te saula o te sau te mimita o le to tele ia na yo mato ainga nei e ainga fo i maua ia o te yo saua e suma fo ia sunga ya bola fa mai tai lo ta te ai o te lo ya a tai lava le to tele ya a fai e tatou te fei lo e New Zealand pe su atu a wa ule mantu auto ya e fa tanga na polo ulu a wai e to te haule le umai tai fo linga va dasi ya ai o le ya a fai tatou te fei lo e po fe lava tatou ya le ya sau no mai o te sau mai o le Hosanna Lighthouse ya ona ya no avele o to fata pa hoi Wellington e wa to telele yo atu Wellington ai fa mai le o ma ole pe o taimi le wa o ta to ye ni o fa ngi ta na ma to fo yo no ole fa mai le o tu pu ne ya ta to o mantuale o le tala fo ia Yosefatu le tupu Yosefatu mai le tupu ina ua longo atu le tupu o lea ua sau o sofa inga o le nuu o Moapi ia sa Amori o Suria i leisi tu sami mai ua tola wapi ia ato nuu nei e silion te tele vanga au le au tau e le ngata i tona la wapi a o lunga o matawhanga ua tumu atoa i fita ia le nanta ua tu ia Yosefatu ua fefe le tupu mai ua matau le tupu aia a le tupu na te iloa le atua mai ona whaapele o le tupu ta lai le anapongi ona au uma lea mau mai uma le malu mai ia Yosefatu au mai uma o tama o tina o tama tau le lea e o i tamaiti o ava o whanau e au mai uma e o uma le malu ina ia e ta talo ai ona whaapena o ta talo tu lai leo o Yosefatu whaapena o talo e le o e ea o le atua e ona nuu nei e le o e ea e ona le malosi ma le mana e le o e ea e le tatalo a Yosefatu e le i whaapea atu Yosefatu ia e sumai e whaile taua mo i mātou aia nana whaapea lava Yosefatu o oe o le atua sili ese paua lea whamaile
ua ifo fo i le nuu, ua ifo i o spatu i le tua, ona whapele o le, whamai lea, ua alu ifo le nganga o le atua, o le supa, na tūla la lea, lenta, ia na oa o ua, a fio ifo, le nganga o le atua, i luna o le salevi, tasia sa iail salevi, e noa ia esa ia sa elu e ta unga tale ngol salevi le ia ai fa mai le nganga o le atua ta uatu i le tupu ma le nuu a o ata ao ona to wole i le enga e tau te tutu wai ma vaa ai i le mea au te whaia pape nā po i le mea wai nei pa mai na ole o i o spatu ma le nuu i le tai ao o whapa u le nuu le maru ma ifo i le tua a ua le tai ao na o ai e o atu o le ango tangata pita ne ua pola uma o le taua lea le iai se tangata Israelu na maliu ai o se tamaititi na whai aia awa ua tau le atua molona nu maltupu o le talana whamai tolu aso ua ole nu ue au mai le oloa tai pita nei ua lau mai e lei uma le tolu aso e lei uma lava le oloa ai o le aso wha na pai aile na osi e le taulanga awaia wai loa i le tupu i o spatu wha manu ianga le atua o le wha mai fo i la le utanto i nei tatou te le popole awaia awa alo iai lo tatou atua ia o le fo ua pe ua wha atu fo i mato atu fo i New Zealand ona sai tia ai fo i lo ma ua ia so spulfa ia vato ao ai fo i le isi o mato ainga o fatu isi o mato ainga ia ua fo i ole tau sanga le nei e atua i le 5 tau sanga o le mamaftanga o fatu 11 o mana o te tala da mamaftanga ai fatalia se Patalia sei umale sei yo o le 5 ia o le aso fitu o November ia atua ia i le 5 tau sanga o le mamaftanga ia o ono mana o amate no fo i nei sei umaya sei yo o le aso fitu o November ia au fa mai Vanessa o ia wa fa tinga ulu ia tau ia lela ia fa manuia le tua le tatou maftanga o amea uma o nei fo i fama ia ai whaia e le tua e au mai ai e le tua ana o loa ta ua mo i tatou e le ia se tatou o le mele pole tanga le fama i la au mai ai le mativa ai tatou te loa o wa le me fonena pole tupu i o spatu o le afasia uma le nu aia e tau ale atua mo i tātou. Nā te fōa i fōi ai tātou i taimi o poponga lana ana o loa. I leisi me tātou te mātiu. Awha mai ta tāloa i o spatu. Po le pelu e o tiai, po le wha mai e o tiai, po le sala e o tiai, po le onge e o tiai. Mātou te wha pē nei a. O le ale winga le wha pē nei le wha mai. E o mai le tupu malona nuu. E o mai le malu. Whai fo i o lo whafonga mai nisi o lo. Whafonga mai tātou sauninga. O mai le malu. Awaia e iai le malu o le atua. E iai fo i lona mana malona nganga. Pa mai walu ifo i lunga le sa le vi. Ta watu le tupu. Atai ao. E te whai ai le mea sili moutou. O te tau ai moutou. E ave ese le tupu, e ave ese le mana o le atua, le ma tātou te. E nā tātou o mai ai,
ia ile mana le tua pe on sao no ia la apostolo ia fa pena ona ave ese ai o nei fa mai ia pe salamo mai chavicha e pa u le mano o po le mano lona winga o le to ape o le ape ma ape o tangata e pa u yo tapa aya ai le chai ane ya che oe tato va ai ma fa longo ile to ape ma ape o tangata o pa u ile fa ma wa vese aya ai le chai mai ya tato awa lo ia la valutato tua lopa le tua fa manuia ia le apostolo ma tua ia mai se foi o ai pe au ma tua pa io ese o dato kalesia fa nau se io lava yalo ma fa nau e sanga fa manuia le tua se aso tanto tau ma vai ia tu io valutato va ono Yesu amen. Aku pau foi le trem meu Sam ia tu vai pelo seu watali. Hallelujah. Amen. Se ka kalo I fo ko inga o ga ku pe ko. O le ro ko inga fo fialu po ko fi su se ko. Hallelujah. Hallelujah Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. No faile a worship team fatali lunga I. Ono le taimile na faile tanto vi inga. Wa move level manno le nga pa ia. Ona faile o le tautinonga al to fine ya fanga. O koe kalo mele le worship team, o whauki a pupi, to I usu le pesele na. Hallelujah. O no te iloa, le ele manna o le atua le peselea, o le manna le wha malolonga. Le manna le wha malolonga, le mana o mie tātou le teimine nei, o na laua move tātou le supernatural le tua. Hallelujah. Ona famaile o tamita le salama se laus fulma le valu fanga le upule ale tua famai e fauki ake oe mai la to uma la valo mamai famaile salama na se laus fulma le valu ona fai upes fulma le fitu famai o tele o tia o teola ina ye tau le vinga le tua hallelujah o le taeola le nei o la ranga se ngase ngai ate oe o la tatou tula lai mai o la to usul peselea Ora nga se nga ia te o te whai atu ia te o le taeala nei e te leoti. Ona ia whai loa le lalolangi o le tua le tātou te au auna iai o le tua whamalolo. Alleluia. Tātou tūtū la laila. A whape o ngai a ke ore mai lolo taeala nei se suma iai luma nei o lo iai le mamalu o le tua. Hallelujah. Hallelujah, Lord.
ngase le tai au le nei. Se su mai luma nei. Olo iai le mamalu o le tua e whamalolo ai oe. Hallelujah, Jesus. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Jesus. Olo iai le mamalu o le tua le menei. Ora mashikara baba baba. Ora mashikara masandara baba baba. Ora mashikara baba. Afaio e ngase le tai au le nei. Olo wa no le nei. Hallelujah. Hallelujah. Te vai balau tuai. E lau kalo mai. Sunga ia mika. Sunga fa fengainga. O mai tātou te tū whatasi. Tātou te tū whatasi lumo le tua. Tātou te tū ma le tātou e kalesia. Ma tu atu o tātou te māma, o tātou tina, mo tātou uso, mo tātou tua whawhine. I lumo le tua, o io le tua whamalolo. Hallelujah, Jesus. Praise you, Lord. Praise you, Lord. Hallelujah. Kumaina si Mike nga. Nesa maina si Mike nga nga. Ala pa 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 pa. Oh, ra pa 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 pa. Ala mashikara masanda. Hallelujah. Ala wa kurtina ya tonga martina ya le waina. Shikara pa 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 pa. O mai lunga nge fa ya ku ka kalo, mai te talo atu. Mika ku o ngar be ngai mulpola. Shikara pa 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 pa. Oh, ramashikara pa pa pa. Tato te mata mata. Don't just stand there. Lift up your hands. Vapete fato tua. Vapete talitonu le fama lolonga le tua. To see my all the time. Shikara pa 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 pa. Oh, ramashikara masandara pa pa pa. Oh, hallelujah. Hallelujah. Shikara pa pa pa. Oh, ra pa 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 pa. Hallelujah. Hallelujah. Oh. Shikara pa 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 pa. Oh, rama shikara pa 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 pa. Oh, ra pa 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 pa. Jesus. Jesus. Hallelujah. Oh, mashika pa pa. Shipa pa pa pa. Oh, you don't mind alone. Oh, rama shikara pa pa. Oh, Jesus. Jesus. Hallelujah. Oh, Rama, Mama, Mama, Mama. Mama, Mama. Só for this.
tau tau e lau whai wa umba. Le siri siri ese o le tua. Haleluia. O le tae ao la le nei. A whapeo nai te mai whatu. E le suafo Iesu e ko kuri ai le mai ngā. A whapeo ngā maua le cancer po whana. O le suafo Iesu e ko kuri ai le cancer lalo ia Iesu. Haleluia. Whapea ngā maua le toto mawalunga. O le mai suka e le suafo Iesu e ifo ai. Haleluia. Amen. Haleluia. Lala mai lalo. Paftai. Haleluia. Te loa na no mai whanga ma masiras whareile. Mai e mana umie mat fitala noa mai a mātou ma apostolo. Na maole ma ta wola ia sau whanga na ma tau ma te lunch, whanma ko staff lunch. Mai masi ere umia se ma tala noanga ma apostolo. Ma te ola ta avale. A whamaile atua ia tia. Whamai. Nā la whaafekai ia ke ia. Ona roa whaali mene mai. Ai whamai o mai lea. E rea whainga I fuwhanga mana nato ainga. Ona te whamai leo nea tue te whamai. Whamalosi a masi mawhanga whai ai. Nā langa abe lea tua o I langa mai raki a Apollo. Whaatanga raki a Apollo. O le mea raki a Apollo. O le mai o mea raki a Apollo. La langa mai raki a Apollo le mai le ia whanga. O ngā lai loe ne tua. Ngā whanga whai ngā monga merea. E rea vea ia sa avali e rea vea I se si whanga o ka spara matonga. E ngā mai a whanga. O ngā umana tāpena pena e le tua le loto whanga. Mea whana le whamano se e kākou. O anga se ngase ngai ke. O le se mea mai le tua le mea mariki Apollo. E ngai a mai ia mawalunga ele vi ingo le tua. Langa whamai tuspai e rea ma kua e ne kua ngi mea ki ngā I ake oe. Pea e loe ne kua e rea ma whai o ngai a moinga. Mea ngai whamai eile mea ngai whamai whanga ngare tamai. Whamai amu, whamai ana e ilo. O ka se maka ukia. Le alofa wharka maa. Vai aku I langa whangau. O lae, te kāngisi. O lae ma whatia ia venga. A lai loa rita maa, o lai ia kia o le kali. O ngā whamai lo ia suri whingerea. Sa Maria le whamai. Anga e loa. Mai ana e loa. Ke whai loa ia te oe le kai au ngai. O le whamai le tua ia te oe. O awhi tāma whainga kāre kau ke oe leo langa lea. Anga e loa le alofo le tua. Ke loe. Anga le whai ala wala wakari. O ke le mana malama I le alofo le tua. Anga le whai ala wakari. O ke le kongeki mo malama I le alofo tu no le tua. Onga. O le iloa ni makoainga, o le iloa e unam paese. O au. Pele ia ke au lo wakari. O ke whaia anka ngā mea, o ke whaia ngā whi au, mea umalama, aisea, langa leia ki au le alofa lea. O ke ilo, lai loa ele wakari. O lofa ia ke ia. O whamai leo le koe ia ki ka kouri kai au ngai, anga e loa le alofa tu noa o le koa. O a mea kākou ki whika iai, o a mea kau aima I aki ohe, o a au e whanga me ka ngaka I aki ohe, o a mea sau le la pisi kau aima I aki ohe, o a maa e kau ai ohe ka ngaka, pau lava le mea ngai kei loa, o le alofa le kua I aki au, o ke le foa. Ana e loa. Whai loa le kala le a whanga hoa peso le makau, kia le mea lea. Le alofa wha le tua. Ana e loa.
Kei lo. Oh, thank you. Mele le malo se fanga. Ai sia, langa lo e fanga le lo fole tu. Ana e lo. Maya le tua ia apelamo. Apelamo. O lo ke lo e pele ia ke o lo wakari. O lo ke lo ka makikirenga ka kalo mai ai. O lo te lo le promisi renga o bakua ia ke o e. A fa mai le tua ia apelamo, apelamo. A mai le kamare ke kango fa mo mo lo loto. A mai e o ser kaulanga ia ke a. Langa e taimi. E kofo ai nga ko fa ko ku e le tua. Pele ia masifanga. Alo fanga le tua fanga. Ke lo el mena família tua e ke famai. Fanga o lau tau tingonga. Ko a kele yo kakala manu malo le tua. Aleluia. Ka maona sfari le ngau ka kangia lo fa ia fanga. Ala ke kangia ko família ko la me ke kangia fu si dia ko lo fa ia fanga ngai lo. E si dia fo lo fa ia le fa le ko ia fanga ngai lo mas. Ala me ke kangia fu. O le o lima ia o ao ia fa le o langa fanga. Ko suya ko me ofak soli. Lees je mensen aan te fefe mo ga ko popole ai. Ah, o fa mai le tu ya apelamo. A mai lo akali. Ah, o le olanga le ka ko ke olai. Ah. Le olanga le ka ko ke olai, manga o mia le. Le o ki o ia ki oi. O ngol taimine nei. Ke mi o masau sa ki Apollo. Ke foi ko ke le ko ke shangola pa u. Asia, langa lai pule na ko ye na koloko. Ah. A fa mai na tu ya apelamo, a mai le lo wakari. O la wakamo skama le. O sip taulang. Ango mo fai ka o fa pe. Lo ingere kikira. Isa ako. Ako mo ang mulimulinga. O isa ako. Ko usful ma fikong ko sangalang ave e o sip taulang. Lo ingere kikisa ako. O makuwa isa ako. A fa mai le tu mai le kamanga o sip taulang. Ngo le. A fa mai la yo kuspa ya fa mai. O ma fai le ka ngole apelamo. O sifi fa fie. O fa he lunga. O isa ako. Leaka o le olanga e kaunga ka ko wolai. Ka ko woa ma amoa. Ah, tātou a sa kaulu. Ah. Me e kaua ionga. Me anga whamai le lo masuma lua whamai. Kaunga o baku o tātou tinoa. Taulanga ia. E ola. Pa ia. Ah. Aisea, langa le manga o Yesu e whasa kaulu. Whasa kaulu o kako. Ah. Whare tino. O ngā mole, don't worry, Prini, don't worry. Thank you. O koe sui umane mea. O ngā mole, ta me titilona pawhie. E o sere taulanga i le tua. Ke loe, manga o le kua, i e ka kofi hoki asa uma. Alua o e asa uma, ma amo o pawhie, e whai e lau kaulanga. O a whai lare mea, whai lare, leo whai e whangama masi. Ka uma ia ngase. Alua oi, ma mo la fafi, e fai lau kaulanga i le tua. Ah. Langa ka ko vai e fai, ma famai, ma manga ole o apele amo, e se tangata sui ai na nga sala, e ka ngore ko mai longa kari. Sui ai. Ah. O le kele na no hoti lo faltino. Ah. Tulo. Telo tato ka nga ko ia, ku ka ko lunga le. Fakta fai taulanga le tua. Ah. O le tele ka ngo fika ko ku ka ko lunga fat taulanga le tua. O le telefone na le mana ma le power le tua mai ate oi. Ah. Venga ka ua ya, o afi ka ma fa fi ka uri ko ke oi. Ah.
Ka ko o no ai ma mo fa fi. Ma me fa ngai ka ko ka lo fai. Ka ko ka ngo fa mo mo le tua. La ngai le taimi fa mai le ko ku ul me nga ai alu I. Mai le kua. Ku ula pisingisi. Ma o mea ngai fai wening konge. O mai e oi. I Brisbane. Mai oi Brisbane. O mea renga ngā loko. Loko mea renga sa whai runga loko. Fai pisingisi ma kele ka kupe. O rana ka whelu wai anai wening konge ma kai di mawhe. O ka sa o. Kai di mawhe me o whelu wai ma o cash fonga I konga lau kanga. O kelu ele ngā vidi merkanga ka. Kele o mako mea whale I whai mga whakau. Alara ia o le cash. Kele ko whai I ti o whonga. A mai cash uma me ale o mea ngā. O whakakou nge vai keimi. E wa ai mai lo ia kuini el sa peka. Sui ia kol ma whawhau. Ngā vai keimi. Kele o ka kupe ngai ai. Angar fa mai ale kua ku ese uma ko menga lo menga manesa ai o mai o I oskari e o le aposkolo mala aposkolo manga isi fa ga ko ma ko kale si ngai keminga ngale o ar keminga ma ko mai lo ngai sole ma ko mai ngai ma ko ngal mala vale o kale fie sa fo ngane o lo ma tu ma me yo au fa le kaula o ma pe kaula o sir kaula ya kia Mau ese, mau mai ngai. Kuku ai pe ngale wiki makako. Ko lusia nga ngai amo ko ku. Au ku foi la ka volan ko ku mai. Ko kia makako pu. Ma ko mai le ngai. Fo fuanga le tu tangata wai lo ngolo wala winga. Por mena fa mai la po skolo mo le. Ola fasingo banga. Fasingo manga. Tangata wai lo nang fasingo manga. Po ala me kau ai me ganga ya ko ma fa mai o mai ki oi. Anga ke lo fasingo manga. Ke lo me na I le ki lo yunga. E ke le popole ala e fa ka fa ila va ka ulanga. Ave lo ka ulanga le ku ola la vivi me ganga. Le fa ka la me ke lo ka la fa mai ki oi. Ala la ave o fa fie fa lo ta ulanga le tu. Ke lo la ke lo fa ngo fa fie ma fa ngo ta ulanga le tu. Porque le foi ngalo reward mai le ku. Porque le foi ngalo anointing va ko le ku le vola. Hallelujah. Ma mai le mai ko mai le mai shila. Sa fa le ka la le ma ko fa fia. Ma ko mai mai shila. Oh. E ka mi ngi shila. O mala va ngai fa fa fia o. Fa o ke le fi fa fia. O le ma ngai ala bisingi shile fa. E fa fia o nesa. Tango nesa le nga va ile Sunday school. Ia. Fa ula lo ko fa fia. I voren konge. E fa ula ko fa fia. Ala ke le ka ngo we amo fa fiem fas. Pero ko lang ala ka nga ku le nesa nesa fa ko me ia. Fa ko me. Wa me ka me ke ngo me. Wa me le ka le sim ngo me. Ala ka uma ia. Ala va so le va. Ujola o ka ngo fa sacrifice lo ko lu. O le ka ngo fa sacrifice. Ona mato mai le nei. A sa fa au nga mak. Sa fa mai atia, fa mai. Fa au nga Wellington. Sa ko malo kangi me ka malo. Fa mai atia, mai vai yo. O lo ko ho mala ko skol, ko man sungal fa fenga. Au ke manga o ya ki oi. E ke ka mai faila o me nga fa ngai Wellington. Io ya skari ya asafu. Mai ka ngai faila o me nga fai wedding konge. Le ngo fai wedding konge ya le aposkolo ma helen. Ke mga ka ngai fa kingo me nga. Kai lo ngo mar kai mi nga ya ki fa pesole lo inga la fa sa ka ulo fo ya ngo mana o nga ma o nga ngo ma oi. O ke ali askari o me la ka fele me ri mersus. La ke del sering. Ai malo le mo loanga. O mga elo fa singo manga yo. O mga plan me le ku o me fai. Ala la vo ka lu la ba o ye yo. Tina la nga fa tino ma fa la nga fa tangata. Ma ko mai ngai.
O la fai au mea. O ko mai ngi. Alo ke ma fau la verkala fe au le fa mai kia. Mga o ia ki oe. E ke kango e fai mea ia o fai ia asafo me Helen New Zealand. I want you to do the same thing in Australia. Ma ko mailo. O la o mea nga fai. O ke rei loa. Ke rei loa fai computer, ke rei loa fai ngisi mea fai ngai. O ke rei loa nga. O le ke lei o mea ia me alofa ia mai le tua ia tia. Au ke lei loa inga. O ngau ke rei fasa kolo inga. O le kaimi lava ngau kango i ku wau lungore. O le whakawhakaulanga. Lo o la atoa mak whapea. O la o shevina le visiona loku lea. Ke loe. Ke lei o mea alofa ke au o maua. Amen. Ke longa le whale pokulai o man i le wole ma mea i pokulai le mea le kitshine. Ke longa le mea nga. O nga whaika unga o maa ngā plan uma lava le mea. Ai whawai o. A pi o la se mea. A o play minga se skanga tau play ma. Ke ia o i loa whaika o plan. Ai sea. Langa lo kango. Kua o lunga whaka ulanga mo whaku ia le tua. E wakulo o langa nei. Mo oe mala unga luenga. O le wala anko wha ngā le tua mo tātou. Pe o le whamaile whaiwhi au ia aposkolo veaso ke ngai. O uma kai mien kako ka alo i le tua. Langa a ele kango e ave oe. E o siel tau langa i le tua lau tine o siel tau langa i le tua ina ia pa ia ma. Ba mresi mea. Ma ia vea ma tau langa ola. Ia pa ia ma mahari. O la ulua foi la nei tae. O mana o foi le tua. A fa pe o le tae nei tae. Ele o e ke le o ma fa fa ke le mele. O lo kango e amo o fa fie. Ave fa wela o fata fa taulanga. O nga va ko ile o ile wola ma lo tino ile tua. Fa pe o le ke nei tae. Manga o le ko fa pe nga ka ko. La ngai de kai mi o mai fa mai me fa penga a ere saungi por saungi fanga e kili or ki apolo ngalai la vanga haleluya via tama sa fa kulunga i ngalai lo fanga o lo ke lo fa singo manga o lo ina e uila vol mele o le mai no ke ya o le mai le la pas tae o lane nei. Ma whawhau e. Wahi mea ngai lau o langa. Kaunga e sau e. Pea ku lea kua lea tua. O whawhia ia. O mea ia. Whawhia ia la o se lau tau langa i lea tua. E ke sau ama mai o vai inga. Mai mea ngai ki ngai lau loto. A vea mea ngai whai mu whawhia. E ke sau ai. O ngai se sungu inga lea. Ai o se tau langa i lea tua. Hallelujah. Thank you, Jesus. O umara ko launga. Amana oe. Si whangaina lo o la e le tua. A vea mea ngai kupu ia oe ma mea ngai lo o langa. E whai mawhawhie. E o si e lau tau langa i le tua. Ma tia te mawhawhau la vo i nei tae au. Mawhawhau e, o a mea ngai. Poloka hila walu lumo le tua nei tae au. Hallelujah. Ia kako loko ki kele po le loko kele o whanga. Pa ila i whanga ni mea le tua leo whai. O lo inga la whanga o e whaima. Mori mau. La ngai e ka la whanga me kanga ngai kangi. I le aso le ngai. Au kai ao. Au ngai e koe kangi. Ai whafkai le tua. Hallelujah. No fo e ma fau le nei tae. Wa mea ngai e tupu le olanga. Tango e mai mea ngai whai ma whawhie. E ke saua i e osi e lau tau langa i le tua. Hallelujah. Ina i e sau le mana o le nganga pa i e le whai a le tua.
Susunga umai na pisi, susunga umai mea ngai. Poloka i tanto sava vali le tua. Ina ia baku lo tino, e ke sanga whaku le tua, o lo tino lea, e ofo ina atu mo oe malau ngalua, ngā whamai le tua, kua le leisha ua kali, kua le leisha ua whawhinge, ngā ua umanga susunga ua whawhie. Hallelujah. Ma whau e le tai au le nei. Tātou tūtū le lai. Ma whau oe. Skago pesete. Ma whau oe a toi, a le lau susu atu le pesel ting. Taylor. Ola ola ngale ku fangi. Ase faye ase skausanga. Awo to sui uma le nga pa ye mea. Ono fanga. Taya ola le nei. O ke lui a te tātou le tātou e kālesia. Ana eilo. Le lofo le tua i ati oe. E ke le whaia mea ngai ki whaia. Ana eilo. Le lofo le tua i ati oe. E ke le mawhau pe ngā. Ana e loa le lofo le tua i aki oe. E ke re kaukala whapenga. O le loko le ngā le ta māmo tātou le nei tai au. O le loto le ngā le tua mo oe mau. I ngā ia kākou loa. O ngā lofa i ati oe. O mai una le lofa muti vale. Ana e loa. Le alofa le atua i ate oe. E ke re kaukala whapenga i loko lua. Ana e loa le alofa le atua i ate oe. E ke re whainga ukala whapenga i siau whangau. Ana e loa le alofa le atua i ate oe. E ke le a mi o whapenga.
O le lui tau ngā mo I kākou le nei tai au. O le upu ngā mai le tua mo tātou. Ana e loa. O le ālava le ti ngā mawhita. O ālava mea tātou te wheoa I ai. Pau lava lau me whai. O le whai alau whata whai tauranga. Ave o e whai moosi tauranga I le tua. A e tanga o le kua e whaakingo ro ngā lofa. Hallelujah. Shikara papa. Te talo le tua le nei tai ao. I le mātou e kalesia. I te māmatina. I a lātou I loa. Lau alofa. Ina I aua ina o mātou tau te tala. I ni upu. E le te tau ana mātou tau te tala ai. Halleluja. Ia mātou loa lau alofa te mā. Ina I aua ina o mātou mawhauwhau. I mawhauwhau ngai lef taui. A ia mātou savavali. I o wala. Halleluja. Ina ia mātou mauai. Le ola e whavavau. Halleluja. Pamanuia e lau e kalesia. Pamanuia e ta māmatina mātutua. Pamanuia e na sunga na apostolo ma le whatua I a sapfo. Le tua le ta mā. Le tua mātou te leo whatasi na nei tai ao. Whatasi e manga lau ngā pa ia te ilaua. Pamanuia e sui whawhengainga mo lātou wharetua. Pamanuia le tua te mā. I eo ngase le tua te mā. Le tua o mātou loa le nei tai ao. Le matau tia ma le muti vale lau alofa. Mātou te leko e whewhewhe ingi mai. Mātou tali tonu. Mātou malolo. E le swafo Yesu. Amene ma amene. Halleluja. Kaele, kaelenga. Sau whao marga boas. Son. Ele leile atua. Ele leile atua. Ia o te manatu leua. Pa uma foi tato sauninga nei aso ia. Ta tonu foi leua. Kia I la au fonga le viinga mal papai. Na saunia le na wauna. Ia papai foi la sunga e tusai foi upu fauina. Upu fala e au e. A mea foi matayala e tato ainga. Au tātou atu ai fwoi nei vai aso ia te talo ia whapenana. Mua au muli au le tua i tātou whainga malanga ia inga nei aso. Ia tau nu ia inga male fia. Au le vi inga e fwoi le tua. Ia manu ia tele nei aso o nalon swafa Yesu. Amen. Thank you.